e leng gore ga ne le ketika letsatsi la mošwešwe maoba motho o na lebeletse ho utlwa gore na le reng ka moedi ona wa majogo wa teng. Jale ha le a utlwa ho thwe letho ke e meng he melemo ya gore ebe re nkile leeto le gona re atlela go tlatseka gona re tletse gore re tlotla ka bona jalo ka ha le le ba banyenyane le tsebe le lona le tle le fetisetse taba go ba banyenyane bana bontate mona mo re leng gona teng nkare re fihletse sehlohlolo sa leeto lena la mo Africa life cycle la ho iphaphatha ka moedi wa Lesotho re tsamaya ka Afrika Borwa. Jwalo ka ha re tloha mona re se re ya wa bona moedi ona re otlile re shebile tlase akere re ya borwa jwale re tla boela re otla re se re nyoloha re ya e leng gore re tlabe re se re ya Maseru ha re ya Sangwane. Empa taba e ke nahana gore le batla ho bona le ho utlwisisa ya bohlokwa ke taba e mong o mpotsitse ka nalane ya Lesotho ga bono ntse mpotsa ka nalane ya Lesotho e nngwe ya yona ke ene o e bonang noka ena e bitswang Mohokare Caledon ka mokgwa le maburu a e bitsang ka teng ke moedi wa ho qetela o neng o ile wa etswa ke lekgowa la leburu le bitswang Warden. Ke ga lekgowa la leburu ba ne le le Lenyesemane fela a hlahetse Afrika Borwa mona a holela teng ya ba le sole Afrika Borwa mona jwale e ne le Lenyesemane ebile le leburu sesoleng e ne e le wa boemo ba major o bitswa Major Warden. Jwale Basotho ba re ke majoro wa teng mme moedi ona wa ho qetela pakeng tsa moshweshwe le makgowa ke Mohokare ka lehlakoreng lena le ka kwana. Ke ntho e tshwanelang hore e le makatse banna ba haeso hore ebe marena le ba politiki ba Lesotho le mmuso wa Lesotho ba se ba hlolwa fela hore ha ba bua le Afrika Borwa ebe ba re banna le ha ba bua le se le re jele tsena tse ding ha re mpe re eng moeding wa majoro wa teng e le hore sebaka sena se ka mona e leng ka lehlakoreng le ka Pipinare ka Zastron ka Seteke ke ka Lesotho kaofela ho ya ka majoro wa teng. Empa buruana bo Divet bo Smith ha o tloha ho bo Smithfield Divet Dorp ke mabitso a maburu a ileng a lwana bo Webner ba lwana le Manyese le Basotho jwale mohla ba hlotseng fela ba se ya terata mohla ba hlotseng fela ba se ya terata fela molao moedi ona o ka mona ha se wa ditumellano ke o ke le ditumellano tse sa kgotsofatseng moshweshwe le banna ba bo moshweshwe ke banna ba neng ba lwana ka koto ba lwana ka lerumo ba lwana ka lejwe le thele ba sena thuto ya sekolo ba tolokelwa ke baruti ba kereke ya Fora haholoholo ya neng a bitswa Eugene Kazalesi. Nakong ena eo Basotho ba rutehileng kaofela e se bile ba bitswa bo Attorney General bo Chief Justice gore jwale mo re bua ka batho ba tsebang molao se re na le batho ba bitswa Minister of Foreign Affairs ayo ba ntse ba hlola hore ba bue taba bo Minister of Home Affairs ba hlola hore ba re a ka net Home Affairs ya Lesotho e tshwanela hore e be ka nqela ho Mohokare e seng ka nqano terate hona wa terata mme tabena ya Basotho bana ba tsekang ba mafeteng ba o theng ke ba terateng ba ona gona kaofela eng le ntwa le maburu bua e tle batho ba na le ba bobane moedi o no wa molao e ka tla molao terate eno se moedi wa molao moedi wa molao ke ona le halona o ntse o tlitlibisa moshwe e leng hore ha ne le ketika letsatsi la moshweshwe maoba motho na lebeletse ho utlwa gore na le reng ka moedi ona wa majoro wa teng le moedi ona wa maiketsetso wa terata jwale ha le a utlwa ho thwe letho
ke e meng he melemo ya hore ebe re nkile leeto le gona re atlela go tlatseka gona re tletse hore re tlo tla ga bona jalo ka ha le ba banyenyane le tsebe le lona le tle le fetisetse taba go ba banyenyane ba tlang Israel mane bana ba Israel ba tseka tjena ba bana bontata bona ba ba tsheletse le bona ba tshella bana ba bona le bona ba tshella bana ba bona go tshellanwa jwalo o ka re ntate Nkgabu he ke ka re fela ke amohela thuto ena hobaneng ke thuto e nngwe jwale eo re tlileng sebakeng seno o ka nna wa enka wa re ke intention e thuto e tlile jwale re le ka re bona ke a le kwata Mr Monku o tseba mohokare wena o tseba mohokare hantle hobane mane heno mane popopo mane ihlile mohokare ke moedi wa Lesotho le Afrika Borwa ha yo magazi tabe ya go ebe jwa le mbo o twe ke mohokare fela ga ntse le ka Afrika Borwa ga ka nqe ya se ka Lesotho ha yo magazi tabe ka nnete ke maketse ntate hobane ha ntse ke hola ke qokelwa ho thona ko moshweshwe ha mabuka motlo sa mo kustele kwa pele ba motlo sa mohokare le gore lebelle jore mohokare ka hare ke ka Lesotho ka ntle ke mo bankileng ka mahahapa mona la sa kgotsofala bele ke makala tsatsi lena ha ke bona hore le ka harana ha Lesotho ka mona na o sotho ke ka motse ke mona mo batho ba bona go na le motho ke trateng jwale batho ba trateng go thuki ditloko tsebe ba ga a ka nete gona ga tseba moeding le ka nqane ka nokeng ka kwana le nyemotse ngiretse go lang ka yona o etse ba o utlwa wa nyhela go lo kota a ke utlwa hantle a re taba ena ya mohokare ihle ke mona mo ikala go ya bona ka je di bona ba go ba masego go ntse le belo fela hore mohokare mono ka mona ka Lesotho ka mona ka Afrika Borwa ke ena ya pele o ikala go e bona ena empa taba ena ba lo ka be hlalosa hore le tabeng tsa phutsalatso re ntse go utlwa mo terata ntse tshetshiswa ke maburu mme ba pusong ba nang le matle le ma foreign affairs le home affairs la bena ba thotse fela ka yona le tabene se hloka bona ba sebete go bua taba tsena hore na he le hona ke ho fe mme ba le dihle di phatlalle di fihle mo ke di fihle teng re bona hore na ba boholong taba tsena ba tla isebetsa ba mbona nna wa ka mosebetsi ke o entse ke le ntate ke bile ke le ntate moholo taba di sallane le baraba ka jwale hore le bona ba di fitisetse ho ditloholo tsaka e nne ebe thapo ya le utlwile ha re feta ka dipelaneng ka mane ka House ha ntate ane wa Mosia re qoqa le yena mono ke mo jwetsa hore ke se bono moya se bono moya le mona dipelaneng rena le se bono moya ya da ke hore wa bona hore na ya mogala tshege e tšhetša gore e be tlo tla e fihla ka mona ka mane mo leileng la bona go na le letshwao le reng Thabaphatso ke ha bontate Motlaleng Ntwale Tsosene le motsebang wa dipolotiki tsa DC le yena ha bo e tloa mona ho ya kena mono jwale ya ga tsatsi le ga ba tsoa fela ba go thwe ai se le ka nqene ka mane se le ka naheng ya batho ba bana ya ba ke phetho le tsosa o ntsalla jwalo le yena Motlaleng Ntwale ntsalla jwalo ka borena ba habo mo ka bana ya le bo ho jwalo go le kwe